Mira qué palo se ha quedado, mira el palo se ha quedado. El palo se ha quedado encima. Síganme los buenos. No tengan miedo. No tengan miedo. No te desesperes, tranquilo. Ahí está. Está Chico. Chico y Edwin. ¿Qué tal? ¿Chévere? Hey, ¿no? No conocía esa nota pucha por arriba, nomás me venía y yo quería bajarme, no podía bajarme por acá. ¿Lo ves? Y ya estamos empezando con la conchita. Un lugar llamado La Tortuga, ¿no? La Tortuga, ¿no? Ahora vamos con Chico. Saludos, Chico. Chico y allá él. Son acompañándonos. Estamos alistando unos patrones ahí. Ahí estamos alistando ya. Ahí está el fuego. Y acá está Chico con las preciosuras. Chico, ¿cómo te sentiste, no? ¿Qué toca? Ceviche de corvina. Ceviche de corvina. Wow. Al estómago, ¿no? Wow, miércoles, corvinillas. Bueno, chico, bueno, chico. Bueno, chico. Y ahí está el camote. Listo, ahora sí quiero. Vamos a hacer una raspada, ¿no? Vamos a hacer una raspadita. Un filetito. Para filetear y hacer el ceviche. Y aquí le colgamos el camote. El camote. Y al fuego el agua. Empezamos a ponerla. Don Edwin, saluda. El filetero, el filetero. Con el tostado y acá estamos sacando el y la cebolla. ¿Se nota? Y
la cebolla acá. Edwin. Ahorita vamos a colocar. Quedando. Esto, ¿cómo lo ven? Más o menos así nos salió el cevichito de corvina, ¿ya? Más o menos el ceviche de corvina, acá, o corvinillas, que ayer hemos pescado. Y vamos a degustar hoy día esto con los amigos que me acompañan, como siempre, ¿no? Se lo pierde Eloy. ¿Cómo se llama el amigo que ayer que vino nos acompañó? Ever. Se lo pierde Ever, siempre se lo para perdiendo, ¿no? ¿Ya? Estamos con Edwin también aquí. Y detrás de cámara mi hijo, ¿ya? Listo. A ver, un saludito para Pedrito. Pedrito, que tenga suerte, hermanito, que pesques. Que haya pesca, ¿ya? Mucha pesca donde vayas. Saludos a todos, saludos. Listo. Así nos quedó ya. Así nos quedó ya, listo para servirnos. Yo tengo costumbre, ¿eh? No sé si otro, pero yo tengo costumbre de echarle así. Tengo costumbre. ¿Ya? Listo, para usted. Por favor, venga. ¿Ya? Ahí está, lo que vamos a degustar hoy día. Vamos, amigos. Ahí está, amiguitos. ¿Ya? Buen provecho. Gracias.
Para la cola, 5 lucas. El que parte y reparte, ahí está. Saludos para Luis Santalla. Saludos para Velarde. Equipa. A Luis Infanta. ¿Ya? Luis Infanta, Rojas, Quilco, Juan Tébano. Allá en Arequipa. Allá en Lima, a Néstor Cristofal. Saludos. Ya. También a Arequipa. Ya, esta. La están pasando bien, ¿ya? Zúñiga, aquí en Camaná y el cantinero. Los cantineros también. Yo, algún día, perfecta, ¿no? Para poder disfrutar un poco de lo que nos brinda la calle. ¿Ya? Cárdenas. Saludos, saludos para todos, cuídense mucho y a disfrutar de la vida, ¿no? De la vida. Un saludo allá por Tacna, por mi hermana Esperanza y por su familia. Espero que se cuiden bien. Algún día vendrás a visitarme y comeremos así. Fresco, por la playa al ceviche. Un saludazo, gordita, te cuidas. Algún día manda a la sobrina. ¡Salud! ¡Después del ceviche!
Gracias, ¿no? Gracias. A ver si te escribes también, ¿no? Saludos, Solita. Cuídate mucho y cuida la vida. ¿Ya? Muy bien. Chao. A la familia Puma. Puma Taco. Puma... Cori. Puma Cori. Saludos. La familia Puma es bien grande. No se meta con la familia Puma porque hay... No salga, que se meta. Ya, chao. Quítate con ganas, ¿qué haces, Rubino? ¿Qué tienes miedo? Ahora primero se echa el ¿cómo? El juguito pues, después se echa el gato. Ahora te falta que fuera de cabrón. ¡Ojo! Suelto, carajo. ¡Oye, mi tío! Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious. Living the dream, yours and mine, euphoria. Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious. Living the dream, yours and mine, euphoria. Picado casero. El picadito caserito, ¿ya? Los pellejitos, los huesitos, el espinazo, la cabeza. Strong in every step, give me a sign, hitting the mark, deep to the sky, chasing the stars, hope in your eyes, watching afar, waiting to Ahí le pongo un poco para bien. ¿Qué nos da? Bueno. living the dream, yours and mine, euphoria. Vamos a esperar algo más que suficiente.